Shalom, horas ma dita salutna. Horan itu hata, tabu kama parminggota, tapuji matu hata, martende nomor 125 ayat 1 ayat 3. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Pardinggan basa do Jahoba, tau partano batuan di ari hagogotan, jada ditada doakan amaraposan tuibana, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan, na sokal jalan na bonar, dialohodo na gijang maroha, jala dipati bohodo na serep maroha, alani ihu pangido hami tuho, say ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang roha nami, alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa uduk serep, tobok jala burjuroha nami di hadapan ni halak saluhud, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dul mahamu. Hatani debata nagabe patik dihita imana dibuat sian Efesus bidualu ayat na pawaluhon. Aina holom do hamu na jolo alai tiur do anggon waing di bagasan Tuhani marparangi mahamu songon akka anak hatiuron atong rap manggidogogo mahita sia tuatai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulau na hobar tu patikmi. Amin.
tatopoti modosata nagodangi dijoloni Tuhanta martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo napatupahon hasasani dosa di hami halak na dangolon. Mar hite-hite anak haholongan ni roham. Saya asi maroham di hami. Akka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasasani dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiai, asaw nang ganggu rohanami di asini roham. Alai, asa hot rohanami marhar porseon lahu manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asaw pasat hami diri nami tuho, gabi pelean na mengulu jalan nabadia, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot wasiani dosata, songonon dohata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsai ho ahu marhite sian akka dosam, jalan nunga dulu jai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu, ahu tutu, ausat diri manalesai akka pangalosim alani hadirioku, jaladang behu paingot-ingot akka dosam, hasangapon ma didibata na digijang. Amin. Hudul mahamu. Hatani debata nagabe epistel di hita, imanatar surat di ulau ni apostel biddu 10 sia, ayat 10 tolu rode 20 tajahama marsikat soring. Jadi adong ma deba Jahudi nama taot, aka si pabali begu nama nguji maka tahon goar ni Tuhan Yesus tuaka partodi nahodari. Aka nin nama mangasahon Yesus na binaritahon ni si Paulusi hupabali ma hamu. Alai ni natodi na hodari ma mangalusi nasida. Nahutadda do anggo Yesusi si Paulus pe huboto do. Alai anggo hamu ise do hamu. Jadi di boto salut halak Jahudi mai, ro di halak gorik na maringanan di huta Efesus. Gabe songgop mabiar turohan asida saluhud. Jadi tongam maguarni Tuhan Yesus. Jalalando sian akana mangulahon hadatuon na jolo palungukon aka pustahai. Disoksohi mai dijolo ni salutna dungi diasam ma argana
jadi dapat 50.000 rupiah. Ima saatna martua do halak natu mangyon hata ni debata jala nom peopsa. Amin. Tidakon mahapor siaotai songon hina tidakon ni dongata sahapor siaon di sandok portibion rap mahita mandok ahu porsia di debata Jahoba ido ama pargugu na sotu dosan na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siatodi parbadia adorang suhabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di pahunguman ni silatus na mate tarpajal doibana di hau pinar silang na tuat tuban watoru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugu na suhatu dosani di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nela Kristen akan nabadia dot dihasan ni dosa dot diatai namandok mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate dot dihanguluan na sorasuda. Amin. Hudul mahamu. Tikting na masa dihuriata HKBP Kebayoran Lama Minggu tanggal 30 Agustus 2020. Guarni mingguta sadarion ima minggu pasapulu duaon dung Trinitatis. Jala topik ni jamita di minggu sadarion monang maradopon huaso hagolapon. Tikting na parjolo barita habot ni roha. Nunga marujungolu ina
Sama parmingguan pukul 7.30 WIB, dohot pukul 10.30 WIB di pasada masuk gabe pukul sia WIB, marhata Batak. Parmingguan sore pukul 10.40 WIB, berbahasa Indonesia Mardalan Songon Nasomal. Napatoluhon, penerimaan Parsiajar Sidi angkatan 2020-2020 sada. Pinabotohon turuas ni Huriata, manang yanakon ni ise naneng dohot Marsiajar Sidi, asaro tukator gerejata lau mendaftar. Adong pe syarat-syarat na dituntuhon ima, naparjolo maru umur 16 tahun manang kelas sada SMA, napaduahon mangisi formulir pendaftaran na dijalus nasida sian situa Bajar Nabe, napatuluhon formulir pendaftaran dipasat langsung tu sekretariat gerejata. Mapopaton melampirkan fotokopi akte lahir dot akte baptis. Napalimahon melampirkan surat hatorangan sian gereja asal tuna soruas ni Huriata. Proses belajar mengajar mulatama di bulan September 2020 melalui aplikasi Zoom. Songonima hujahami tiktingon tuata mana mangaramoti hitaon salutna. Oliate. Dame ni debata na sumurung, sian saluhut na roha. Ima mangaramuti yate-yate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna, amanami inanami, namarpungu ditongani bagas joro ni debata, songoni nang disudiak karuasta, nasuboi parsidohot, marminggu tutongani bagas joro ni debata, patupahon parmingguon ditongani bagas tabe, nang pedibagas tabe hamu amanginang, alai dang mangurui las nirohata marparsauran dohot debata. Oma parjolo sahali hami jongjong dilanggatanon pasahaton barita nauli marahite minggu sadarion. Alanido amang dohot inang barita nauli nasahat tuhita di mingguta sadarion ima minggu pasapuluduahon dung Trinitatis nenet do sian buku 5 Musa bidu saplalu mamuka sian ayat sia sahat rodi ayat 14 songonoma didok disi takasma tapaihut-ihut. Ia dung masuk ho tutano silehonon ni Jehovah debatam tuho
dang jadi ho marsiajar, mangulahon maniru bias-bias na niulahon ni akka bangsoon. Nasotupa adong jupang di tonga-tongamu sahalak na paboluson anakna manang boruna sian api, manang halak pangaruding, manang si jujurari, manang si tabasi ulok, manang parsibalik mata, manang si bahen panutupi, manang partodung, manang namanukun bego ni namate. Ay marbias-bias si tutudo rohani Jehovah, mida saluhut halak akka na mangulahon si songoni. Jala ala ni bias-bias akka si songoni, pabalion ni Jehovah de batamma akka bangsoi maradopon ho. Ikon sundeng gando anggo mardongaton ho Jehovah de batam. Ay bangso parbegu akka si soluhonmu somal donasida, patangi-tangi hata-hata ni sujujurari dohot pangaruding alay dang sengoni pangalehon ni Jehovah de batam anggo tuho. Ido sahat ni trupukta. Hurian itu hatta namarpungu di bagasan tikion. Di bagasan ngolu ni jolma adong dua hagogoon na mempengaruhi ngolu ni jolmai. Jala mamuka sian najolo sahat tu saunari, terus doi mempengaruhi ngolu ni jolma. Hagogo dia mai amang dohot inang. Ima hagogoon nasian debata, dohot hagogoon nasian portibion. Asa na dua hagogoon nido say marsiray-rainan di bagasan ngolu ni jolma. Molo dihilala ibana, hira sumargugo hagogoon ni debata di bagasan ngoluna. Laudo ibana mangalului hagogoon sian portibion. Langsung onido sebalikna molo dihilala ibana hira na sumargugo portibion. Laho maibana mangalului hagogoon nasian debata. Idoban na sa TBG padohan manukun tunamalo. Jala molo adong sada sahit dang jupang malum sian medis, sian dokter, pitorodo akka si solhot, pitorodo akka keluarga majujui, asa dibuan marubat huta, manang manukun tudatu.
Asa cucut dope jupang hita pangalaho si songoni praktek-praktek ni haporsiaon hasi pelebeguan na jolo. Naso manada debata di bagasan Yesus Kristus. Celadang maribar ramang dohot inang. Akka jolma na di huta manang di kota. Akka parpangkat intelektual manang orang biasa. Akka na pogus nang akka na mora dang maribar boy do madabu tu bagasan. Ulaon hasi pelebeguon na niula ni oputa na julo. Taingot do pera amang dohot inang. Di namasa di Tautoba di 2 tahun na salpu. Di nalonong kapal sinarbangun. Ahado namasa di si. Gudang dope pangalaho mistis namasa di si. Ulo taida di televisi ditayangkan doyate amang do inang. Di jona sida akkadatu. Manortori na sida di tonga ni taoi di atas ni kapal. Di pasahat na sida parsopaon. Na di haporsye na sida ima tu penunggu tu hagogoon na adong di bagasan taoi. Dohot pangalaho na asing. Jalai sino na mangulahoni amang dohot inang. Hala Kristen doi. Adong doi HKBP ate. Adong doi huriata. Asa di bagasan di inak kanin. Masa dope pangalaho ni hala Kristen. Songon na masa di bagasan turpukon. Taida di bagasan turpuki naking amang dohot inang. Adong 2, adong 7 pangulaon hagolapon. Na di patorang di bagasan turpuki nakanin. Masa dope di bagasan partikian. Natadok nung nga Kristen hita. Natadok di bagasan era teknologi yang sudah maju. Mangulu di bagasan praktek ngulu hagulapon. Songo namasa di bangso dihalak kana ani ima pabolason anak na dohot beruna sian api. Di patupa di kanaan pasahat dakdanak gabe pelean situ tungon kepada dewa Molok. Dewa kesuburan pada waktu itu. Dengan tujuan mereka ingin memperoleh kesuburan. Mereka sanggup membinasakan kehidupan dengan memberikan anaknya, mempersembahkan anaknya. Asal madapot nani hirim nasida. Ido molo taingot amang dohot inang. Dinaniuci ne bata si Abraham pasahaton anakon na si Ishak tu ne bata imannya diuci. Marhite-hite hasomalan namasa di kanaan di hati-hai Tuhan menguci Abraham. Dicoba ibana do laho mempersembahkan anak na si Ishak pasahaton sebagai parsobaon na marhite na manutung ibana alay ahado di patupa di bata dang di pasaut di batai di patupa di bata do sikat ima marhite anak ni biru-biru asa dang dioloi di bata hasomalan na masa di kanaani dia ingin memutuskan rantai iman
hapursiaon na masa di hati-hai. Debatado na patupahon, dang jolmay. Debatado na pasauton, dangalani pelean ni jolmay yang harus membinasakan kehidupan. Boydo ramang do inang berbeda. Persubahon di zaman era teknologi yang maju sekarang ini. Pangalahon na pamatehon ngulu ni colma. Jala pangalaho hagulapon nuaing na berkembang. Boydo taida mang do inang. Manggadis geleng na. Human traffic, menggadis organ-organ tubuh manusia, memperjualbelikan, membinasakan kehidupan manusia. Ulaun hagulepon doi, yang Tuhan tidak inginkan dilakukan oleh manusia. Masa dope di bagasan tikyo namang do inang ima ulaon pangaruding ninna. Merhite-hite, meramal apa yang akan terjadi besok. Meramal nasib. Buidot tong ati amang do inang merbeda suami istri di tongan di bagas. Alaniaha. Ala disukut tu namalo, dia maju hubereng suratan di tangan muna na dua ninna. O idot tong dang pajupang suratan di tangan muna. Bertolak belakang do ninna, las alani merbedai. Boido marsirang akan yang berpacaran mungkin, yang sudah lama berpacaran. Lau mana sida manukun tu namalo. Mangaruding. Wah kalian ini tidak jodoh, ini tidak cocok. Tidak akan membawa rejeki perkawinannya, tidak akan harmonis, tidak akan akur ninna. Bemersirak lagi. Kapola 5 tahun merhamlet ate. Alani pangaruding nakadin. Namasa di bagasan partikianon. Asa di bagasan di iya mang dohot inang ragam na taida di bagasan tikion marhite na mga liluhon jolma. Bahkan membuat orang menjadi malas madele. Dia malas untuk bekerja, alanunga. Dia ramal itu mengenai nasibnya. Tapi mulu dihita hak Kristeno namang do inang dangadong nasib ate. Tidak ada nasib, tapi apa? Kesempatan yang berbeda diberikan oleh Tuhan. Kesempatan dona berbeda, bukan nasib. Asa di bagasan di inak king taida do amang dohot inang. Sahat di bagasan tikyon masa dope hal-hal si songoni. Jala masa dope songon nanidok na di bagasan terupuki majujur ari. Majujur ali maniti ari. Molo dihita mungkin marulaon di kotaon tajujur ari tatiti ari alani gedong doate. Alani tiki do kan. Dang boy di tanggalon ikon hari libur do. Hari Jumat manang hari Sabtu. Molo ibain hari Senin dang adong naroto pesta. Dihitapi masa doi. Dang boy mabain ulaon molo arionan. Denggad do yamang do inang. Alay dia do nasudenggan. Dibain almanaki gabe parhalan. Idajo. Denggad do ayat disadari i. Bamului sina taringot si Habil mabunuh, si Kain mabunuh si Habil. Adang denggano nunang disot tabain ninna.
HP, semua hari adalah hari baik. Semua hari adalah harinya Tuhan. Alai masa dopei di partikian sonari amang dohot inang. Masa dope di bagasan partikianon imanani goran na naking sitabasi ulok mamereng ahado nang masa. Jadi molomago motor na lawi bana tuda tu manukun mago dompet na lawi bana tuda tu be ibana do na ceroboh kan ibana do na ceroboh lupa ibana makuci motor nai di bay muse kuci na disi kan basa dang itori bay na te do STNK na disi bamago mah dang jamot ibana raus idi do nang dompet 5.000 alelau do tu datu laho manukun boy do pe masa sonari amang dohot inang boy do pe masa di bagasan partikianon ima si bahen panutupi balawi banat rubani belajar manur sesuatu marhite pamerengan isarana adong halak na manuhor situ horonna tapi boy bulung-bulung di bahen seolah-olah ditutupi matanya. Tapi sebenarnya dakke pengi masa do di partikianon imanani dokna partodung ahado partodung amang do inang tabas-tabas poda-poda nani dokni sasahalak lahu pamalupon manang asa margugu manang asa jago ibana ditabasi mon sahi gula do ibana alai dok ko mau na jitur-tur na jolo ate idok musedo na diban ni halaki siaha dokan ay sugodo rohana tuhokan tetanggami keluargami belam jebu matong ate lam sugo marohana lam negative thinking may ibana tu dongan nai habi nasagi gula do si ado mabaheninin na. Boy do masa amang dohot inang imanaking asa gugu asa jago ibana. Kalau sonari dang adong biati amang do inang posro hakku. Kalau na julo adong do nani guaran na pertahanan di daging tahat tigam tahap balbal. Sotong adong bena songoni ate amang do inang amin. Kita buang semua itu. Asa jago ibana tahan api tahan senjata tajam marhite na marguru mistik doi ilmu hitam doi siar luar taida rupani daging nai dengan HP di bagasa ngabusuki itu kami boy do masa di partikian sonari. Cela adong dope molo dihitana mang do inang boy sahuta boy diusir sahuta sada keluarga ala dianggap perbegu gajang. Tapi soy hadi bereng ate. Tapi sebenarnya karena kecemburuan sosial do ekonomi mungkin lebih baik. Ayo tong memelihara begu gajang do ininna. Dibuktikan dibuan tu kantor kelurahan tu kantor camat somal dihitak kelurahan dua teh kepala desa dia bukti nain nadang adong ali bakar jabuna ulau na gula pun do yamang do inang ima malo disubolisi menghilangkan akal sehat manusia. Jala adong de pedidok di sinaking ima manukun begu ni namate. Masa do tahe di Kebayoran Lamaon
molo moding sadana tua-tua sebelum masuk acara, para keluarga. Ado hata madisi mulai sian anak na siak kangan tahat tuya pudan. Mulai pahopuna sian siak kangan sahat tu siap pudan. Molo adong cicit na nonona sudah maddo hata. Songoni keluarga dekat. Dihata-hatai na mati. Seolah-olah mangulu. Luar biasa namang do inang mangido maaf ibana tu namati. Hape ti kingoluna so inama takang na. Dakya perduli tu natoras na dakya mangido maaf. Dung mati ibana tangis-tangis mangido maaf. Malapatan ni amang do ina. Jalamasa do amang dohot inang. Mula nang jabatan, naik jabatan di bana. Manang na lahu mabuat sada jabatan di bana, lau ibana. Ziarah tu kuburan yang dianggap orang sakti. Itu kan? Masa pilkada dohot dia segala macam, adong doon na bersemedi di sada laut, sungai, isi ibana bertapa. Dakuboto amang do inang masa dope di hutatta mulumulak kita. Kita yang sudah lama hidup merantau di kota, bahkan anak-anak kita sudah orang-orang yang intelektual, berpendidikan, aledung mula tuhitaan. Ayah do tehe hasomalan ni inungun na julu. Lau tu kuburan. Manang dibay parsobaon, ibay di para-para. Tahu tuh para-para teh, ibadah digijang ni lamari, manang digijang lamari di kamar teh, khusus kamarnya tidak boleh ke sana inna. Dung petokin nai di jama mah, ngali, ngalibe, ngarobe amung tai, ngarobe upung tainna. Tapi boto hamu do amang do inang bandang ngali, ay molo dihitaan 10 menit pe tabay tes ngali no ni ala ngali dihitaan. Dangalanana di jamay, di do nangai jama be ngaro ngali. Buy do masa dope songoni amang dohot inang. Asa ido praktek-praktek nataida di bagasan partikianon dohot akalan na asing songonadok na di bagasan turpuki okultisme. Okultus bahasa Latin do yamang do inang. Holang bunyi misterius, holom. Ulau ni sibolis mangula do sibolisi, holang jala buni dohot misterius. Laho mangototoi colmai. Diototoi hita, diototoi colmai. Asa ido banda di bagasan sadarion turpukta manang topik ni minggutta madok monang maradopon hagulapon. Menang atas kuasa kegelapan. Ditogihon topik di minggu taud do hita amang do inang bohado halak Kristen maka monakon huaso hagulaponi. Ala hita ima halak naung pinamonang ni Yesus Kristus yang sudah menang. Unang ulo hilatalu, olo hitatalu di huaso hagulapone. Alay buhado hita makamonakoni imahalak dang pinalua ni debata di bagasan Yesus Kristus naung dihamonakon Yesus hita marhite hamamatenay. Asamolo ng Kristen hita amang do inang. Asamolo naung akka na ni hamonakon ni Jesus hita unang behita olo mangolu marpangalaho di bagasan na mangulahon ulaon hagulaponi. Alani ido amang dohot inang tapatuduhon ma jati dirita, tapatuduhon ma identitasta berbeda dari dunia ini. Unang sarobang hamu dohot pertibion ninna.
Jangan sama seperti dunia ini, karena dunia ini akan menawarkan segala hal-hal, perbuatan-perbuatan kegelapan. Uti-utian ni simbolis unang masa songon nanidokna. Ate emena masak digaga ursa, yaina masa imaniula. Orang Kristen tidak boleh seperti itu. Tapi bagaimana kita tampil beda? Hita akan nang pinalua, hita akan nang pinapulik, hita akan naung di pamonang. Tunjukkan jati dirimu. Unang sarobang. Ido nanidokna di bagasan turpukon, taida di bagasan turpukon naking takas di paingot de bata bangsa Israel. Adorang sosahat nasida tutano Kanaan. Asa unang maniru pangalaho ni halak Kanaani, bangso Kanaani. Ima mangulahon hasomalan pardebataon sileban dohot mangulahon porsia dihagugoon ni portibion. Asa sudi ulaw ni siboli si naking dihagigihon debatado dihagigihon. Bahkan didoknak kanina mang dohot inang di ayat saplopati di paholang debatado dirina tuakka na mangulahon si songoni. Ay bangso parbegu aka si suluhonmu somal donasida patangi-tangi hata-hata ni si jujur hari doho pangaruding alay dang songoni pangalehon ni Jehovah de batam anggo tuho. Doho dia 12 didok. Ay marbias-bias itu tuh rohani Jehovah mida saluhut akka na mangulahon si songoni jala ala ni bias-bias akka si songoni pabalion ni Jehovah de batamma akka bangsoi maradopon ho. Ipaholang di batado dirina siya nakajolma na mangulahon si songoni. Alanido amang dohot inang ahado na taida dua hal nataida di bagasan turpukon jala dipangido tuhita sudi akan naporsia akan nang dipamunang ni Yesus Kristus si naparjolo ulaon ni huria do paluahon halak sian hagolapon. Ido gereja, eklesia, ek dan kaleo. Aku ek keluar. Kaleo aku dipanggil. Eklesia, aku dipanggil keluar dari kegelapan, dari dunia ini kepada terang Kristus. Tugas tadi amang do inang melanjutkan misi Yesus di tengah-tengah dunia ini. Bohado hita halak na paluahon, marhite na parjolo hita maluas yan akka ulaon-ulaon hagulaponi. Memang luar biasa di bagasan sa bulanon nate. Dipangido hita menjadi orang yang memerdekakan selalu. Jamita sa bulanon, bohado hita halak Kristen, halak na paluahon, orang yang memerdekakan. Diragam niya kaparsaurata. Bohado hita mabuan, majalo sodang nasian debata, mabuan akka dongat tai, tuhati yuron, sodang ni debata. Tanggung jawab ta ima paluahon sian huaso hagulapon siam nafsu keserakahan molotadok naking sampai membinasakan hidup manusia. Mari kita lepaskan diri kita, mari kita lepaskan orang-orang yang ada di sekitar kita. Jalan apa duahon ahado taida amang do inang ikon jagaut tado habadiaot tadiadopan ni debata. Jadi molo didok badia, dang nama ngatur-atur gaya bicaranya, asa songon na badia. Dang nama ngatur-atur cara marpahianna, asa songon na badia ninna. Dang nama ngatur-atur pangalakana, asa didok halak ibana badia. Ale songon dia do. Ima majaga habadiaon diadopan ni debata. Marhite na mangulahon lomoni rohani debata di bagasan hatana.
Alani do habadiau ni dang atribut natapake amang do inang. Alay ngulut tadoi sikap hidup kita sebagai orang yang sudah diselamatkan. Ido naking ayat 10 tului ikon sunding gando akan amardongaton ho Jahoba debatam. Iko sunding gan iko badia molo mardongaton debata. Asa di bagasan di amang dohot inang dipaingot dohita marhite turpukon paholang dirim sian hagulaponi alanunga di palua di pamonang debata hita taingot mapatik na parjulo yate ahudo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi au merakup bahenommu debatam. Akulah Tuhan Allahmu, jangan ada padaku Allah lain di hadapanmu. Asa udang tabain merakup ibana, mendua hati. Egaru suami istri pedang tabu mendua hati ate, emang do inang ate. Sedangkan berpacara pe, baik torni putus don mulai mendua hati ate. Debata pe songonido. Kang di halomo kita mendua hati merakup tabay ni bana ilo de banda digambar hon debata songon oro debata songon panguli hita songon oroan. Dia tidak mau dihianati, dia tidak mau diduakan, dia hanya ingin satu-satunya yang kita sembah dan taati. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan Jahoba debata amanami di bagasan Yesus Kristus. Oliate dohot puji-pujian di pasahat rohanami Tuhan. Molo di paluaso hami di bagasan sadarion. Sahat hami tu minggu ne baru ne pinasahatmu. Marlas ni roha hami Tuhan ros yang tonga ni bagas nami ganup. Di parsauran nami di tonga-tonga ni bagas jorom. Marlas ni roha nang sudaya karuas ni huriam. Na patupahon parmingguon di tonga ni bagas nasidabe. Majalo baritam nauli. Nagabi hanguluan nami manguduti pardalanan ni ngulu na pinasahat mo tuhami. Pasu-pasu mahatami Tuhan. Jala urupi hami laho mangulaho ni di bagasan ngulu nami. Makka monakon haluahon nang pinasahat mo tuhami. Jala boy tutu Tuhan hami paholang diri. Siakan ulaon hagulaponi. Tusido dito gihoko hami Tuhan. Doho sada tanggung jawab. Dinang penuluam hami sian hagulapon. Marhite na jongjong huriam. Gereja di tonga-tonga ni Portibion. Dilihoko di hami. Tugas tanggung jawabi. Meneruskan misi ni Yesus di tonga-tonga ni Portibion. Asaboy hami ngolu na paluahon. Marhite na parjulo hami pangolu diri nami. Di bagasan Yesus. Jalaboy totong hujaga hami habadion nami. Nang marlaok ha porsyon nami di adopan ni debata. Alani Tuhan tuho pasat hami. Saluhut panggulmiton ni ngulu nami. Homatutu na madongani hami. Asa manang ahape na hupikiri hami. Ahape na husakapi hami. Ahape na naing siulahon nami di bagasan saminggon. Saluhut na hobar tulomon ni roham. Los di bagasan tikyon Tuhan. Martangiang hami turuas ni huriam. Natongon mangadopi habot ni roha. Alani parsirangan, alani hamatean, parsirangan daging, keluarga si Hombing. Di parborhat ni inanami, nyonya si Hombing, situa si Hombing, buruhuta barat. Nang nialap mo inanami tu arim na sora sudai. Apuli sudai keluarga. Pargogoy na sida Tuhan. Lehon torang ni pikiran. Lahu memikirkan merencanakan. Ulaon paborhaton inanami tu inganan na parsatok kinani di bagasan situasi pandemik COVID-10 sia di bagasan tikyon. Moliate ma di pasah rohanami Tuhan. Tuho pasat hami saluhut akaruas ni huriam. Sianak kanamit met nama godang nama tua. Manang di dia penasida. Dia kainganan na marserak. Dia kaulaon na marragami. Asahona mamasu-masu nasida. Tarpuji maguarmu. Alaniasi dohot dinggan ni basam. Mga sahon guar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.
Tapuji Tuhatta, marhite na maredde sen bukede, 485 ayat sada dohot ayat na mangihut, laos tapasahat ma peleata. Mahita jongjong. Tatangyakon ma peleata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan. Dohot nasa uli basa na moli utus. Hupasatami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo mega be uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhaseak kami pelianon. Pati bulon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutad dahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say penorbadia magwarmu, sero maharajonmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. So
pasu-pasu cala diramoti Tuhan de bata maho. Disodakon Tuhan de bata mabuhina tuho, cala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de bata mabuhina tuho, cala dipasaurhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.